Fakaalofa lahi atu ke he pogipogi fulufuluola nei. Fakaalofa lahi atu ke he lilifu he Ekalesia, pehē ni mo e tau magafaoa mo e tau kapitiga kua fanogonogo mai ke he ha tautolu a fakaholoaga nei, ke lata ia mo e aho Sapati nei. Fakamua to fanogonogo e tautolu ke he falu a lologo mai he ha tautolu a tapuakiaga he matulei mo e liu tū mai he tau kua mole, mai he maaga Mahega 12, Namukulu, mo e Mahega 9, Avatele. Ka oti e tau lologo ia to hafagi e tautolu ke liogi, ti kamata ai ha tautolu a tapuakiaga ma e magaaho pogipogi nei. Fakaaue ke he lilifu he Atua, kua moui mo e malolō a tautolu, tali mai he tolu e faahi tapu kua mole, e faahi tapu ke fā aki nei, he ha tautolu a fakaholoaga nei. Nava mo e fakaheke ke he ua e lologo, to hoko mo e magaaho ke hafagi e tautolu a tapuakiaga. hafagi ha tautolu a tapuakiaga ke he liogi. Ko e Atua Iehova Sapaota nai a koe. Atua he ha mautolu a tau tupuna tali mai he vahā i tuai. Hane Atua agaia a mautolu ki hoʻo mua ai nei. Oue ke he aho foou nei, ko e Atua nai. Oue ke he tala mitaki ki luga he ha mautolu a tau momoui. Oue ke he haau a Tama ko Iesu Keriso. Ko ia ne fakafeilo e lalolagi mo koe e Atua. Ia ni ne fakafeilo foki e taha matakainaga mo e taha matakainaga. Oue ke he lagomataiaga he Agaaga Tapu kua havilivili fano ai i luga he tau matamatagi ne fā. Logona ai e mautolu e hauhau. Logona ai e mautolu e malolō haau e Atua. Tuga ni e matagi he Agaaga Tapu he talahau e koe Keriso. Nākai fai ne maeke ke kitia, ka e logona ke he ha mautolu a tau momoui. Mo e aho foou, mo e ha mautolu a tapuaki atu nei ki mua haau e Atua, hafagifagi ha mautolu a tau loto. Nā mo e fakaheke auloa. Ke talia foki e haau a kautū ha ha ia Iesu Keriso, ma e ha mautolu a tau momoui ai nei. Kua liogi atu mo e tau loto fakaheke mau. I he higoa haau Iesu Keriso, ko e mafola ma e lalolagi oti. Amen. Nava mo e fakaheke ki mua he Atua ke he lologo, ko e taha he tau lologo mai he tapuakiaga liu tū mai ha tautolu he tau kua mole mai he vahega 5. Finagalo he Atua to moua mai he maveheaga foou, Evagelia Ioane, veveheaga 20, totou e faahi kupu 19, ke fakaoti mai he fakaotiaga. Evagelia Ioane, veveheaga 20, totou e faahi kupu 19, ke fakaoti mai he fakaotiaga. Totou ni e mutolu ke he ha mutolu a tau magaaho, he magaaho pogipogi nei. Ka e pehē mai e faahi kupu 19 mo e 21. Kua hoko ke he afiafi, ko e aho fakamua haia he faahi tapu, kua pāpā e taga tuhala ke he mena ne fakapotopoto ai e tau tutaki he matakutaku ke he tau tagata Iutaia. Kua hele age a Iesu, kua tū ki loto, ti pehē age a ia ki a lautolu, Kia monuina a mutolu. Ti liu foki tala age a Iesu ki a lautolu, Kia monuina a mutolu. Tuga ne fakafano mai au he Matua, ke pihia foki e fakafano atu e au a mutolu. Mole atu tuai e tau fiafia he matulei mo e liu tū mai. Mole atu tuai e momoko he aho matulei. Mole atu tuai e fakaheke ke he tau lologo mo e kikila, mo e mamali mai he fofoga he Atua ki luga he ha tautolu a tau momoui. Pihia ni mo e ha tautolu a tau fofoga he malimali ke he taha matakainaga mo e taha matakainaga. Ha ko e ogo, kua logona e tautolu he faahi tapu kua mole, kua kautū a Keriso. Mole atu tuai e uhu he tau lologo fakaheke he taha magafaoa mo e taha magafaoa. Ko e fai agahau mahuiga mo e talahaua he moitua ha tautolu. Ka ko e aho nei, kua liliu ke he mahaniaga he taha aho tapu mo e taha aho tapu. Mole atu tuai foki e kai he tau fufua moa koko, mo e tau fua pani fakamailoga satauro. Ka e manogi agaia e ogo he liu tū mai ma tau kapitiga. Ha kua foaki e Keriso e moui foou ma tautolu, foaki foki e ia ke he tau tutaki. Hanā kua logona ai e tautolu ke he magaaho pogipogi nei. Nonofo matakutaku. Nonofo matakutaku e tau tutaki. Mena ia kua pehē mai e fakavēaga manatu ma e ha tautolu a fekau ke he magaaho pogipogi. Fakaheke he liu tū mai e tau momoui. Kua pehē mai foki, fakakehe he liu tū mai e tau momoui. Fakakehe he liu tū mai e tau momoui ha tautolu nei. A risen Christ makes all the differences. Fakakehe he liu tū mai e tau momoui ha tautolu nei. Pehē mai e kupu Niue, ke lata ia mo e kupu palagi, pehē e kupu palagi, "Peace be with you." Ka e fakaliliu ke he Tohi Tapu Niue ha tautolu, kia monuina a mutolu. Ka e pehē mai foki taha kupu Niue ha tautolu, kia mafola a mutolu. Manamanatu la ke he tau fakatino he mafola mo e milino. Kaeke kua pulu mohea e taha i luga he fuga poti, he vai namu lelepa. Kua mohe totoka mo e milino. Ha kua maha mo e milino e vai namu. Kua lelepa fano haana poti ki luga he fuga vai. Pihia ni ke he magaaho kua lukuluku ai e koe he tama mukemuke. Kua hapai he matua fifine ke he haana tau lima. Kua mohe e milino mo e mafola. Ha ha i ai falu ne tutū ki luga he lau kelekele tatai. Maala kua puni he tau saito, mo e alo e tau lima ke he matagi hauhau. Kua lau he fofoga, ti logona ai e milino mo e mafola. Po ke logonaaga he taha ne nofo he tapa vaitafe he matauhi, mo e fanogonogo ke he leo kofe he vai hane tafi luga he tau fuga maka he kaiva ne tafi atu ai. Logona ai e koe e milino mo e mafola. Ka e kehe fakatote e mafola ia Keriso kua logona ai e tautolu he magaaho pogipogi nei. Ha ko e tuaga matakutaku he tau tutaki. Tuaga matakutaku mai he tau takitaki Iutaia. Nākai kehe mo e ha tautolu a tau momoui ke he vahā nei. Nonofo matakutaku agaia a tautolu ha ko e moko kelea nei. Nonofo tupetupe agaia, nofo fakakehe. Ka e ofo e tau tutaki he magaaho ne tū ai a Keriso ke he vahāloto ha lautolu he loto fale. Ti holiki ai ha lautolu a tau fofoga, mo e ofo mate ai a lautolu. Ko hai ki ai nei? Pihia ni e tuaga he tau momoui matakutaku ma tau matakainaga. Nākai uiina e tautolu a Keriso, ka e fioia e ia, ati tū e ia ke he haau a loto fale. Ati tū foki a ia ke he haaku a loto fale. Ati tū ai a ia ke he tau loto fale, he tau kaina nonofo ha tautolu. Mo e fafagu mai e ia e fafagu he moui. Ke he tau kupu ne vagahau ke he haana gutu, kia mafola a mutolu. Mo e fafagu mai e ia e fafagu he moui ko e Agaaga Tapu. Ke moua ai e fakamalolōaga ma e vahā matakutaku kua nonofo ai. Ha kua fakakehe he liu tū mai a Keriso e tau momoui ha tautolu ai nei. A risen Christ makes all the differences in our lives, especially these days. Especially the last 4 weeks or the last 6 weeks. We have been worried about our lives, and we have been told to stay at home and be kind and keep safe. Ko e fekau ma e levekiaga he tau momoui, ka ko e fekau ha Keriso kua pehē mai, ke lagomatai aki e tau agaaga ha tautolu ai nei kua nonofo tokolalo. Ke kite ai ki luga he mouga. Tuga ne vagahau a Iesu, tugi haau a lamepa mo e fakatū ki luga he mouga. Ko e falanakiaga he ha tautolu a tau momoui ai nei. Nākai kehe mo e falanakiaga, tuga kua vagahau atu ai e Keriso, tuga kua fakakite atu ai e Keriso, ke he haana a tau tutaki. Kia mafola a koe. Pehē mai e tau kupu he perofeta ko Isaia. Isaia 41, faahi kupu 10. Ua matakutaku a koe. Ha kua fakalataha au mo koe. Aua neke kitekite fano a koe. Ha ko au mo e haau a Atua. Kua fakamalolō e au a koe, haau a Atua. Kua fakamalolō e au a koe. Ko e mooli kua lagomatai au ki a koe. Ko e mooli kua taofi au a koe ke he haaku a lima matau, ne ha i ai e mahani tututonu. His presence come with us in times of fear. Jesus came and stood among them. Jesus came and stood amongst us today. Kua tū mai a Keriso ke he vahāloto he tau momoui matakutaku, mo e foaki mai e ia e mafola, mo e foaki mai e ia e malolō he Agaaga Tapu, ke takitaki aki ha tautolu a tau momoui. Ko e kupu mafola, ko e kupu fakafeleveia. Ka e nākai ko e agaaga haia he kupu mafola ma e magaaho pogipogi nei. Kupu mafola ko e katoatoa mo e milino he moui mai he tau lavelave he manamanatuaga, pihia mo e tau lavelave he tau mena ne kitia, mo e lavelave he tau mena tutupu. Peace brings up a picture of one showing an absence of disturbance or hostilities or personalities free from internal and external strife. Ko e kupu mokoina ke he tau tagata Iutaia, ne pehē mai shalom, mafola. Ti pihia ni ke he ha tautolu a vagahau motu. Ko e katoatoaga he melino, mo e moui ataina mai he tau mena kua lauia mo e lavelaveaki. Mai he lalolagi nei, ke he tau mena ne kitia, tau mena ne ono mata, tau mena ne amoamo aki e tau liga. Ko e lito haia, ne vagahau atu ai a Iesu, kia mafola a mutolu. Kia mafola a mutolu. Kia mafola a mutolu, he magaaho tonu nei, kua nofo taha ai ke he kaina ke leveki mo e puipui neke lauia he moko kelea. Kia mafola a koe mai he matakutaku ke he tau mena tutupu he vahā. Kia mafola a koe mai he fakatukehe. Kia mafola a koe mai he tupetupe neke lauia e moui tupe ma e levekiaga he magafaoa. Kia mafola a koe neke lauia he mumutu he faahi gahua, mai he faahi gahua ne gahua mo e fekafekau ki ai. Tau mena oti ia kua lauia ai e melino nei kua vagahau ai he Iki ke he haana tau tutaki, kua liu fakamanatu mai ke he ha tautolu a tau momoui ai nei. Haaku tama nai, kia mafola a koe. Kia monuina a koe. Amaamanaki au ke he magaaho pogipogi nei kia logona hokulo pihia ke he ha tautolu a tau momoui. E fekau he Atua, kua liu fakamanatu mai ke he ha tautolu a tau momoui he fenoga nei. Ko e fekau he Evagelia ko Ioane. Ke maama e tautolu e gahuahuaaga he Atua mo e haana fakafoouaga, ne kua paleko e tau momoui ke momoui atu ki a Keriso. Kua fakamonuina a koe mo au. Kua fakamonuina a tautolu ke taute mo e fakamooli e malolō he liu tū mai ke he tau momoui, ke tino mai ai e mafola mo e melino tuga kua logona e tautolu ke he magaaho pogipogi nei. Fakakehe he liu tū mai e tau momoui. Ke falanaki ke he malolō he Agaaga Tapu. Ke fakahoko atu e mafola ke he lalolagi kua tagi mo e malipilipi. Kia fia fakatai, kia fia amo, kia fia hohonu, kia fia kitia mo e logona e kupu mooli he liu tū mai, tuga ne talaage e Keriso ki a Toma, ati amo mai a. Ati amo mai a e haaku a tau kalavalava. E tau pupū ke he haaku a tau lima mo e haaku a tau hui. Logona ai e Toma e fakakehe, ati pehē atu a ia, hoku Iki nai, mo e hoku Atua nai. Nākai vale, ka e paleko ke talia. Ha kua malolō e ofania a Keriso ma e moui he tutaki nei. Ne kua fia manako kia amo e tau kalavalava he ha tautolu ai. Ko e tau kupu nai he Evagelia kua fakakite mai e malolō mua ia. E malolō mua ia atu he liu tū mai. Ha kua maeke a Keriso ke tū ke he loto fale, ke he fale kua pāpā mo e tamau, ha kua maeke foki ke fafagu atu e ia e fafagu he moui, kia fai moui ai e haana tau kapitiga. Kua fakaheke he malolō he liu tū mai e moui ma e fenoga foou he aho pogipogi. Ko e heigoa foki ke kumi a tautolu ki ai. Hanā ni e tali he tutaki ko Toma. Hoku Iki nai, hoku Atua nai, ko e mooli ni. Ko Keriso ne fakakehe ha tautolu a tau momoui ai nei. Tau mena kainaga, kupu hanā ha Keriso ma e ha tautolu a tau momoui ke he magaaho pogipogi nei, Fakakē he liu tū mai e tau momoui. Mo e kua liu pehē mai, kia mafola a koe. Kia mafola a koe, mo e uhu aki a lautolu ne nākai kitia. Tuga ne kitia mo e ono mata he tau tutaki, ka e talia ai ni. Uhu aki a koe, nākai pehē to hoko, to holo mitaki e moui. To ha ha i ai e tau magaaho, ke o hake mo hifo ai ki luga he tau mouga, ki lalo he tau pahua. Uhu aki a koe, nākai pehē to mamali mau e tau fofoga he fenoga nei. Ka e ha ha i ai e tau magaaho ka tuinatuina ai e tau fotofoto mo sipo he lalolagi. Tuga ne fa tuinatuina e tau alo hui, ka o atu he malē ne nākai la moa fakamooli. Uhu aki a koe, ha kua matutaki a koe ke he malolō ne mua, ko e malolō ne leveki, ko e malolō ne liu fakatū mai he Atua e haana mana. Kua fakakehe ai he ha tautolu a tau momoui ai nei, pihia ni ma e aho a pogipogi. Ke fakahiku atu. Kua tuku atu e au ki a mutolu e monuina. Ko e monuina haaku ke ta atu e au ki a mutolu. Nākai ta atu e au ki a mutolu tuga ne ta atu he lalolagi. Aua neke fakaatukehe ha mutolu a tau loto, ua matakutaku foki a mutolu. Finally, I leave you with these words of Jesus. They are the words Jesus spoke to his disciples just before he went out to the garden and onward from there to his cross and his death. Peace I leave with you. My peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Do not let your hearts be troubled, neither let them be afraid. Believe in God, believe also in me. Pete ni. Pete ni kua pihia e lalolagi he vahā nei. Ha ha ia koe mo au e Iki he liu tū mai ne fakakehe ha tautolu a tau momoui. Mo e fakalataha mau ke he tau magaaho, ka nākai amaamanaki a tautolu ki ai. Mo e vagahau mai ai e kupu he mafola mo e monuina. Mo e fafagu mai ai e malolō he Agaga Tapu. Ke fakamagalo aki e tau mena oti kua lolelole ai. Pihia ni ka takitaki foki e moui ma e aho a pogipogi. Regardless of our situation today, we have a resurrected Savior whose presence is so powerful to provide peace in the midst of fear. He has given us the power of His Holy Spirit to forgive and overcome evil for good. Tau kapitiga kua fanogonogo mai he magaaho pogipogi nei. Fakakehe he liu tū mai ha tautolu a tau momoui. A risen Christ makes all the differences. Do not be afraid. Aua neke matakutaku a tautolu. Ka e tumau ke omaoma mo e puipui mo e leveki. Ha ko e haana mafola kua liligi mai. Ko e mafola he Atua kua liligi mai e Keriso ki luga he tau momoui. Ko e moui he Atua kua liu fafagu mai e Keriso ki luga he ha tautolu a tau momoui ai nei. A risen Christ makes all the differences. Fakakehe he Atua ha tautolu. Fakakehe he liu tū mai a Keriso ha tautolu a tau momoui. He higoa he Matua mo e Tama mo e Agaga Tapu. Amen. Hūfia e ilo mo e liogi ki mua he Atua. Let us pray. Fakaaue ko e Atua nai, fakaaue ke he mafola, ha ha ia koe mo e haau a Tama ko Iesu Keriso. Pihia ni mo e malolō he Agaga Tapu. Kua liu vagahau mai ai e koe ki luga he ha mautolu a tau momoui ke he magaaho pogipogi nei. Kua liu fafagu mai foki e koe e Atua e fafagu he moui. Ke fakamalolō aki e tau momoui he haau a fanau, he haau a motu, he haau a tau magafaoa, he haau a lalolagi, Lalolagi kua tagi mo e malipilipi e tau loto. Lalolagi kua fakaatuke mo e onoono fano ke he pulotu he tagata, ke moua ai e fakamonuiaga. Nākai fakatikai e tau mena oti ia he Atua. Ka ko koe mo e haau a malolō nākai fai ke fakahonia. Pihia ni mo e haau a mana homoia. Kua liu logona e mautolu e milino haau e Atua, mo e haau a mafola ki luga he ha mautolu a tau momoui. Liogi atu ma e haau a ekalesia, liogi ma e tau magafaoa kua malipilipi e tau loto he magaaho tonu nei. Tuafafine, magafaoa Potumaka mo e maaga Makefu. Pihia ni mo e fuata ko Scriptural Siohane. Magafaoa kua fakatutuku mo e fakaake. Pihia ni mo e tau magafaoa ne nākai iloa ke he magaaho pogipogi nei. Ka ko e tau momoui kua veveli mo e fakafohifo, ko e Atua nai ha ko e leo he mate. Amanaki atu ke he malolō he mana he liu tū mai. Tuga kua vagahau mai e koe ki luga he tau momoui, ke fakamilino ki a lautolu. Liogi ma e tau mamatua i loto he tau magafaoa kua nonofo ke he tau loto kaina mo lautolu e tau fale gagao. Liogi ma lautolu kua moua he tau kafo vevela kehekehe. Liogi ma lautolu kua lauia ke he gagao, kelea nei ke he vahā. Tuku atu fakalataha ha mautolu a fakatokolalo mo e ole ki mua haau e Atua. Kia tū mai la, tuga ne tū a koe ke he vahāloto he tau tutaki. Ti fiafia ai a lautolu he liu feleveia mo koe e Atua mo e haau a mana malolō. Talia mai ha mautolu a poa liogi nei fakalataha mo e tau liogi nākai maeke ke fakaleoa. Ha ko koe ni mo e haau a lilifu katoatoa, kua olioli ai a mautolu ai nei, ke he malolō he matulei mo e liu tū mai a Iesu Keriso. Amene. Liu nava mo e fakaheke ki mua he Atua ke he taha lologo. Ua e lologo ha tautolu he magaaho nei, to pā mo e fakaoti ha tautolu ke liogi he magaaho fakamui. fakahiku ha tautolu e taha lologo he matakau lologo. Lologo mai auloa ma tau kapitiga. Pā mo e fakaoti a tautolu ke he liogi. Kia ha ha ia mutolu oti e fakaalofa noa he Iki ko Iesu Keriso, e nie mo e takitakiaga he Atua ko e ha tautolu a Matua fakahehea. Fakataha mo e fakafetuiaga he Agaga Tapu kia tumau ki luga he ha mutolu a tau momoui. Kia takatakai mau he Mafola mo e fakaalofa he Atua i luga he ha mutolu a tau momoui he aho nei. Pihia ni mo e aho apogipogi, ke hoko ni ke he tukulagi. Amene. Nonofo ā mo e monuina, monuina e tau kai fiafia ke he maama he aho. Oti ha tautolu a tapuakiaga, pihia ni mo e faahi tapu foou, to liliu ke he faahi, ke feleveia he faahi tapu ka hau. Mo tautolu ne fai magaaho ni a tautolu ke tapuaki fakalataha pehē nei. Kia monuina mo e mafola. Nonofo ā.